Diolch ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti dywallt ysbryd arnom, tyrd ein plith, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy ganu Rhif 197, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. 197 gen i sefyll i'w chanu. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal nos Iau yma, Chwefror yr 20 hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Cyn i ganu Rhif 101 wrth i'r casgliad gael ei gymryd. 101.
darlleniad o llyfr Epistol Paul at y Rhufeiniaid, penod 9, gan i ddechrau, neu ymuno yn y darlleniad yn y 19fed adnod 18. Felly Rhufeiniaid 9, adnod 18. Felly gan hynny y neb ymuno y mae efe yn trigarhau wrtho, a'r neb ymuno y mae efe yn ei galedu. Ti a ddywedi gan hynny wrthyf, paham y mae efe eto yn beio, cynnes pwy arthwynebodd ei wyllus ef. Yn hytrach o ddyn, pwy wyt ti yr hwn a ddadleu yn erbyn Duw? A ddywed y peth ffurfiedig wrth yr hwn a'i ffurfiodd, paham ym gwneithos fel hyn. Onid oes awdurdod i'r crochennydd ar y pryddgist i wneithir o'r un telpyn prydd, un llestr i barch ac arall i amarch. Beth os Duw yn ewellusio dangos ei ddigofaint a pheri adnabod ei allu, a o ddefodd trwy hir ymaros lestri digofaint wedi cymhwyso ei golledigaeth, ac i beri gwybod goled ei ogoniant ar lestri trigaredd, y rhai arag baratodd efe i ogoniant. Sef na ni, y rhai alwodd efe, nid o'r Iddewon yn unig, eithir hefyd o'r Cenhedloedd. Megis hefyd yma efe yn dywedyd yn Hosea, mi alwaf yr hwn, nid yw bobl i mi yn bobl i mi, a'r hon nid yw yn anwyl, a bydd yn y fangre lle dywedwyd wrthynt, nid fy mhobl i ydych chwi, yno y gelwyr hwy yn feibion i'r Duw byw. Hefyd y mae Eseas yn llefain am yr Israel, cyd byddai nifer meibion Israel fel tywod y môr, gweddill a chibir, cynnes y fe orffen ac agwtogo'r gwaith mewn cyfiawnder o blegyd byr waith a wna'r arglwydd ar y ddeiar. Megis y dywedodd Eseas yn y blaen, ond i biasau y arglwydd y Sabaoth, adael i ni had megis Sodoma, y biasem, a gwneithid ni yn gyffelib i Gomora. Beth gan hynny a ddywedwn ni, bod y Cenhedloedd, y rhai nid oeddynt yn dilyn cyfiawnder, wedi derbyn cyfiawnder, sef y cyfiawnder sydd o ffydd. Ac Israel, yr hwn oedd yn dilyn deddf cyfiawnder, ni chyrheiddodd deddf cyfiawnder. Paham, am nad oeddynt yn ei cheisio trwy ffydd, ond megis trwy weithredoedd y ddeddf, cynnes hwy a dramgwyddasant wrth y maen tramgwydd, megis y mae yn ysgrifenedig, wele fi yn gosod yn seion faen tramgwydd, a chraig rhwystyr, a phob un a gredo ynddo ni chywilyddir. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn gallu dod ath alw yn dad nefol gan ein bod yn dod ata ti trwy enw, trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am y ffordd a agorwyd trwy'r hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu, iddo ddod yn ifydd i'r byd yma ac iddo gymeryd ein natur ni, iddo ein cynrychioli ni ac iddo gadw'r ddeddf yn ein lle ac iddo gymryd ein cosb arno ef ei hun. I ni yn diolch i ti am yr holl bendithion sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd ac yn gofyn i ti o Dduw y bydd yna y fawl, bydd yna gan o foliant yn ein calonau yn ddyddiol wrth i ni ystyried yr efengil sanctaidd. Maddyn ni ein bod yn aml yn oeraidd o feddwl yr hyn i ni wedi ei brofi, o feddwl yr hyn sydd yn wir ohonom ni. I ti trwy dy ras ein cyffwrdd ni, agor ein llygaid, i weld ein cyflwr, i weld ein pechod, i weld ein tynged. Ac yna o Dduw trwy dy ras i ti'n harwain ni at yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n diolch i ti am y ffordd rhyfeddol o iachawdwriaeth sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn gofyn am nerth heddi i ddyrchafu dy fab goriwch pob enw arall y bydd yr efengil yn cael ei chyhoeddi o Dduw yma. I ni'n gofyn am help yn hynny o beth, am nerth i bregethu dy air. I ni yn gwybod o Dduw mor anodd yw i gyflwyno y pethau hyn yn nerth ein hunan. I ni'n gwybod y gellir dweud y geiriau, ond os nad wyt ti yn rhoi y nerth o ddifri, os nad wyt ti yn arwain, os nad wyt ti yn bendithio, yna ofer yw'r cyfam. Ac i ni yn gofyn i ti weithio yma yn ein plith, i ti'n harwain ni bob yr un ohonom, wrth i ni gyhoeddi'r geiriau, wrth i ni wrando ar y geiriau o Dduw, y byddi di yn ein helpu ni
i dyfoliannu di ac i ddyrchafu dy enw di. I ni'n gofyn i ti felly o Dduw i weithio yn ein plith yma yn ystod yr oedfa hon. I ni'n gofyn i ti weithio yn y celonnau sydd yn galed tuag at y beth i ti feddalhau y celonnau caled hynny. I ti i beri y bydd llygaid sydd yn gwbl gaeedig ar y funud yn cael ei hagor am y tro cyntaf iddynt weld rhyfeddod yr efengil yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, tyr di gweithio yn ein plith ni. I ni'n gofyn am yr wythnos sydd o'n blaenau ni hefyd, i ti nerthu ni yn ddyddiol i fod yr hyn dylsem ni fod. I ni'n cyflwyno'n hoedfa ni nos Iau ac yn gofyn i ti nawr i rhoi y baich yn ni ar ein cylonau ni o hyn y dylsem ofyn amdano, yr hyn y dylsem weddio o Dduw i ni i bledio thi, i frwydro a thi mewn gweddi ac i ti ddod lawr i'n plith yn ystod yr oedfa ac hefyd yn y dyddiau a'r wythnosau a'r misoedd sydd yn dilyn os Duw a'i mynd. Felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i ddod lawr i'n plith ni nawr, arwain ni nawr yn ein haddoliad, cadw ar ein drwg i ffwrdd, tyr di'n plith, tywallt ysbryd arno, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dyddor, erioed mae dy drigaredd ddiddiwedd i mi'n stor. 524 gyda ni sefyll i'w chanu. Amen.
Testyn o Rhufeiniaid y 9fed benod ac adnod 33. Rhufeiniaid penod 9 adnod 33. Megis y mae'n ysgrifenedig welef i yn gosod yn seion fain tramgwydd a chraig rhwystyr a phob un agredo yn ddo ni chywilyddir. Os gai ddyfynu adnod yn gyntaf o Eseia, penod 65 ar adnod gyntaf. Ceisiwyd fi gan yr rhai ni ymofynasant amdanaf. Cafwyd fi gan yr rhai ni'n ceisiasant. Dywedais wele fi wrth genhedlaeth ni alwyd ar fy enw i. Nawr fel i ni'n gweld fyna, mae'r ysgrythyr yn llawn dirgelwch, yn llawn rhyfeddodau. Hyn y gawn gan Eseia yw'r union rhywun peth ac y gawn y mae yn y darn yma, Paul yn dyfynu o wahanol adnodau o Eseia ac yn dweud yr un neges at bobl yn Rhufain, at y Rhufeiniaid. A trwy gydol gair y Duw, yr hyn i ni yn ei gael yno yw mae o ras y mae iachawdwriaeth. Dim byd i wneud gyda pwy i chi, beth i chi, os ych chi'n grefyddol, os ych chi yn dod o gapel Cristnogol, wedi cael eich magu ar gapel Cristnogol, dydych chi ddim yn Gristion. Os ych chi wedi cael eich geni mewn capel Cristnogol, os ydych chi'n 6 mis oed yn mynd i gapel Cristnogol, dydych chi ddim yn Gristion. Os ydych chi'n 2 flwydd oed yna, di bod yr holl amserer sy'n chi cael eich geni tan yn 2, tan yn 4, yn 5, yn 10 mlwydd oed, yn 15, yn 20 mlwydd oed, yn 30 mlwydd oed, yn 20 mlwydd oed, yn mynd bob sil i gapel, dydych chi dal ddim yn Gristion. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud. Gallech chi gyrraedd 100 mlwydd oed wedi bod yn y capel trwy gydol eich bywyd, ac eto dal ddim yn Gristion, ac eto yn darllen y Beibl bob dydd, yn canu'r emynau bob un dydd, a dal ddim yn Gristion. Dyna be mae Paul yn dweud, dyna be mae Eseia yn dweud, i ddweud y gwir, dyna be mae pob un awdur yn y Beibl yn ei ddweud. Dydych chi ddim yn Gristion oherwydd eich crefydd. Dydych chi ddim yn Gristion oherwydd eich gweithredoedd. Dydych chi ddim yn Gristion am unrhyw reswm ar wahân i'r ffaith bod Duw yn raslon yn eich achub chi. Ac y mae'n achub rhai ac ddim eraill. Ond beth ni hefyd yn dysgu yng Ngair Duw, yw os nad ydych chi'n cael eich achub, chi sydd wedi gwrthod, chi sydd ddim am cael eich achub, eich bai chi yw, eich pechod chi yw. Ond os ych chi yn cael eich achub, mae'n gyfan gwbl o ras Duw. Ydych chi gallu egluro yna? Dydyn ni ddim yn gallu egluro fe mwy na pregethu fe a aiddweud a plygu ger bron Duw. Mae'r rhaid cadw at air Duw. Mae'n gwneud synwyr o fewn gair Duw ac eto dydyn meddyliau ni ddim yn gallu ymgyffred y cyfan. Ac yn sicr, pan ni'n meddwl am bersonol am ein iachawdwriaeth ni, os i ni'n Gristnogion trwy ras, i ni'n rhyfeddu sut ydw i wedi cael profi y maddeuant sydd i'w gael yn yr Efengil. Ewch trwy'r ysgrythyr. Dyna chi her bydde yna i'r Cymru sydd ohoni heddi, y Cymru crefyddol hynny yw, pregethwyr, darlithwyr yn y colegau, athrawon addysg crefyddol sydd yn honni credu'r holl bobl. Ewch i'r ysgrythyr a gofynnwch i Dduw un peth, dangos i mi'r gwirionedd. A dyna sioc bydden nhw'n ei gael. Bydden nhw'n cael sioc fawr. Bydden nhw'n sylweddoli bod blynyddoedd o'i bywyd nhw wedi bod yn darllen y Beibl, yn dysgu o'r Beibl, yn pregethu o'r Beibl, ac yn sylweddoli o'r diwedd, dwi ddim wedi deall gair. Achos maen nhw'n dal yn dweud, dwi'n mynd i'r nefoedd achos pwy ydw i, achos dwi'n grefyddol, achos dwi'n darllen y Beibl. Ond dyma be mae'r adnodau yma'n dweud, yw dweud ddim byd o'r fath. Dydych chi ddim yn mynd i fynd i'r nefoedd os ych chi'n pregethwr mewn pulpit yn pregethu Cristnogaeth. Dydy'r rheini ddim yn Cristnogion, dydych chi ddim yn Gristion os ych chi'n pregethwr y ffydd Cristnogol. Nid yna beth sydd yn eich gwneud chi'n Gristion. Ond mae bron iawn, mae'r holl dywyllwch yma wedi dod dros y wlad. Dyn nhw ddim yn deall beth sydd yn gwneud Cristion. Maen nhw'n meddwl, os fedra i ddweud fy mod i'n gwneud hyn a'r llall, os dwi'n helpu'r tlawd, os dwi'n yn garedig i fy nghymdogion ni, os dwi'n gwneud yr holl beth yma, fe fyddai'n saff yn y diwedd. Ac os daflau Beibl mewn iddo fe, canu cwpl o muned, mynd i'r capel o leia 2 waith ar y sil, fyddai'n iawn. Ond mae'r adnodau yma'n gweiddi allan, na.
Nid yna Cristnogaeth. Nid yna y ffydd efengylaeth. Ond dyma'r broblem heddiw, mae hyd yn oed yn y ffydd efengylaeth. Mae pobl yn meddwl, os na i gredu'r ffydd efengylaeth, os fyddai'n ei gweithredoedd efengylaeth, yna fe fyddai'n Gristion. Na, dim byd o'r fath. Os na i broffes, na, dyw proffes ddim yn ddigon. Dwi'n mynd i wneud gyda fe. Mae proffes yn rhan, ond nid dyna beth sydd yn eich achub chi. A mae achawdwriaeth yr enaid yn llwyr o ddiw. Gras diw yw'r cyfan. A mae Eseia'n disgrifio'r union beth o wedodd Paul wrth yr Rhufeiniaid. Beth awn ni'n dweud o fel hyn? O, ydych chi yn gallu egluro? Sut ydych chi yn Gristion? A oes na elfen yn eich ateb chi? O, ges i fy ngeni'n Gristion? Wel, i ni'n gwybod yn ein hardal ni, yn yr rhai ni'n ymwneud â nhw o ran y ffydd Gristnogol, ni'n gwybod yn syth, wel wrth gwrs mae hwnna'n anghywir. Ond nid felly byddai'r mwyafrif o capelwyr Cymreig, mi fydden nhw'n meddwl, wel, o ges i fy magu ar aelwyd Gristnogol, fe es i gapel, felly mi rydw i yn Gristion. A dyna be fydda'r rhai yn meddwl. Nawr, byddai pobl efengylaeth ddim yn meddwl na, byddai pobl efengylaeth yn mynd un cam ymhellach yn dweud, wel, fe es i gapel, fe ges i fy magu ar aelwyd Gristnogol, dwi'n wastad wedi credu'r pethau, yr union yr un peth a pawb arall, ond nawr, ond fe nes i broffes pan o'n i'n 7. Fe nes i'n broffes pan o'n i'n 10, neu'n 12, neu'n 20, ac fe nes i ddewis Iesu Grist i faddef i fy mhechod, ac oherwydd hynny dwi'n Gristion. Mae mam a dad yn dweud fy mod i'n Gristion achos fe nes i broffes pan o'n i'n hyn a hyn mlwydd oed. Gyda maen nhw'n tyfu lan, maen nhw'n rhy mor fydol ar byd, falle bod nhw'n mynychu capel, llawer ddim. Llawer yn troi cefn, ond llawer rhai yn aros ac yn mynd trwy'r broses o grefydd. Os allwch chi egluro fe fel yna, mae yna rhywbeth o'i le. Os mae chi sydd wedi dewis dod yn Gristion, mae rhai meddwl maen nhw wedi cael eu geni ac wedi dod fel rhan o'i magwraeth i fod yn Gristion. Wedi mae'n eraill yn dweud fe nes i ddewis dod yn Gristion. Os felly byddwch ar eich gwyliadwriaeth. Fydd yn gosir yma yn yr adnodau yma ar ddiwedd penod 9. Wel, trwy gydol y penod. Sut ddath y cenhedloedd i gredu doedden nhw ddim eisiau credu. Doedden nhw ddim yn ceisio. Y cenhedloedd yw unrhyw un ar wahân i'r Iddewon, felly'r byd i gyd. Allwch chi ddweud, y byd i gyd, gweddill y byd, doedden nhw ddim eisiau credu, doedden nhw ddim eisiau ceisio, ac eto fe ddeithon nhw'n rhan o deyrnas Dduw. Ac yna mae'n dweud, mae gennych chi'r Iddewon, oedd yn ceisio gyda'i holl nerth i blesio Duw. Ac fe ddeithant yn fyr. Mae'n rhyfedd yn dweud. Rhai ddim eisiau dim byd i wneud ar efengyl, yn dod i gredu, a rhai yn dymuno mwy na dim byd arall i blesio Duw, ond yn gwrthod credu ac yn methu credu. Nawr, mae'n ddirgelwch. Wel, mae'r efengyl yn ddirgelwch, ond eto mae'r efengyl yn syml. Wel, gyda chi yn gyntaf edrych ar bechod dyn, yna'n ail y maen tramgwydd ac yn drydydd gras Duw. Pechod dyn. Os nad i ni wedi gweld gras Duw ar waith yma yn yr adnodau yma sydd o'n blaen ni, mae'n anodd dychmygu sut allwn ni weld gras Duw unrhyw le yn yr ysgrythyr. Mae'n gweiddi allan gras Duw. Adnod 30. Beth gan hynny a ddywedwn ni, ar sail beth sydd wedi cael ei ddweud yn barod. Beth gan hynny a ddywedwn ni, bod y cenhedloedd pawb arall, ar wahan i'r Iddewon, y rhai nid oeddynt yn dilyn cyfiawnder neu'n ceisio cyfiawnder, wedi derbyn cyfiawnder, sef y cyfiawnder sydd o ffydd. Nawr mae Paul yn dod at gasgliad ar ddiwedd y benod yma. Beth gan hynny a ddywedwn ni? Ar sail beth sydd wedi cael ei ddweud eisoes, dangosodd yr hyn oedd yn wir a pam bod yn wir. Mae'n egluro'r cyfan. Fe ddywed Paul sut y bu i lawer o'r cenhedloedd dderbyn yr efengyl ac i gredu yn Iesu Grist. Ei bod, mae'n dweud, bod y byd, rhai o'r byd o'r cenhedloedd, nawr yn gyfiawn ger bron y tad. Doedden nhw ddim eisiau bod yn gyfiawn ger bron y tad.
Nid oedd y cenhedloedd yn ceisio plesio'r tad. Nid oeddent am ei gyfiawnder. Nid yn unig i'r cenhedloedd beidio ei geisio fe. Nawr, mae hwnna'n un peth, ond diw e. I chi ni'n weld ni'n gweld yn ein capel ni fan hyn, ni'n gweld yn y plant sydd yn cael ei magu ar eilwyd Gristnogol, ac i chi ni'n gweld nhw, ac i chi'n meddwl, yw e'n ceisio a'i beidio? Chi'n gweddio dros nhw'n ddyddiol, ac i chi'n chwilio am arwyddion, ydyn nhw'n ceisio? A mae hwnna'n rhywbeth i chi eisiau gweld. A chi gallu gweld ar gwyneb rhaid, ydyn nhw ddim yn ceisio. A yna rhyw ddwrnod i chi meddwl, fi'n siŵr iddo fe ddarllen y Beibl, fi'n siŵr weles i fe yn y gwrando'r beth sydd mynd i fod o fydd i wenau. Nes i sylwi far yn y capel, yn eistedd lan, a hi lyged yn edrych ar y pregethwr, falle roedd yn gwrando. Ceisio. Ond mae yna rhywbeth am y ceisio yn does, mae yna'n un peth, ond i beidio ceisio mae'n brifo, mae'n dor cylonus. Pan mae rhain annwyl i ni, a chi'n gweld, does dim arwydd bod nhw'n ceisio. Dyw'r rhain ddim yn ceisio. Dyn nhw ddim eisiau bod yn y cyrdde. Chi'n gallu gweld, mae yna esgusodion drwy'r amser pam na fedra nhw ddod i'r cwrdde. Mae yna wastad rhywbeth yn bod, mae yna wastad rhywbeth i'n neud, mae yna wastad pam na fedra nhw ddarllen, mae yna wastad rheswm pam na dyn nhw wedi canolbwyntio, ac dyn nhw ddim yn poeni dim amdano fe. Does dim syched, does dim newynu am gyfiawnder, a mae'n dor cylonus. Ond fan hyn, yn y cenhedloedd, mae'n waith yna. Mae'n waith na diffyg ceisio fe rhedant i ffwrdd o'r Efengil. Mae hwnna'n waith. Mae'n un peth i beidio ceisio, ond nawr beth i ni'n dweud, roedd rhain y byd yn rhedeg i ffwrdd o'r Efengil. Gwrandewch ar Effesiaid, pennod 2 adnod 1 i 3. A chwythau a fywhaodd fe pan oedd eich feirw mewn cymweddau a phechodau, yn yr rhai yr hodiasoch gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio yn ble ymhlant anufuddod ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt. Beth oedd e fel? Yn chwantau ein cnawd. Gan wneithir ewyllysiau y cnawd a'r meddyliau ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Dyna beth mae'r byd fel. Chwantau'r cnawd mewn tywyllwch. Dyna beth oedden ni gynt. Dyna beth mae'r cenhedloedd fel. Dyna beth mae pob un fel. Yn ei tywyllwch. Mae'n ddisgrifiad o lawer heddiw yn diwe. Sawl eilwyd heddi yn ein gwlad ni. I ni'n gallu disgrifio ein gwlad ni bellach fel mi fydden ni falle yn adeg y Testament Newydd yn disgrifio'r cenhedloedd. Blynyddoedd yn ôl, byddech chi wedi gallu disgrifio ni'n fwy tebyg i genedl Dduw. Oedd e'n wlad lle oedd Duw wedi diwygio, wedi bendithio, pobl yn mynd i'r capel, y mwyafrif wedi dod o dain ryw ddylanwad o'r Efengil. Ond bellach allech chi ddweud bod y mwyafrif llethol o Gymru wedi byw bywydau llawn heb unrhyw ddylanwad o'r Efengil o gwbl. Falle bod nhw'n 70, heb unrhyw ddylanwad o'r Efengil yn ei bywydau am ddiwrnod hyd yn oed. I rai, ddim hyd yn oed wedi dod ar draws Cristion. Nid y Cristion o ran term, mynd i gapel, ond gwir un sydd wedi deall yr Efengil. A mae yna rhaid i byw bywyd llwyr ac ei lwydydd sydd yna, lle dyn nhw ddim wedi cael gair Duw yn eu cartrefi nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod dim byd am air Duw. Dyna beth mae e fel bellach. Gair Duw ddim yn cael ei ystyried ar unrhyw lefel. Dwi ddim yn croesi meddyliau nhw. Dyn nhw'n mynd i ddarllen e. Dydyn nhw ddim yn ofalus am synt maint yn byw o flaen llygad yr holl alluoedd. Dyn nhw ddim hyd yn meddwl bod rhaid nhw fod yn ofalus ger bron Duw. Maen nhw'n byw i bywydau yn ofalus os maen nhw'n gweld camera sydd yn dal chi am goryrru. Neu nhw roed i troed ar y brec fyna, camera, gyrru, gofalus. Unwaith dwi'n mynd heibio'r llinellau dotiog yna fedrai gario ymlaen i dorri'r gyfraith. Dyna sef maen nhw'n byw. Dyn nhw ddim yn ofni. Os maen nhw'n gweld heddwas ar ochr y stryd, falle arafu lawr neu'n bihafio rhywfaint. Os maen nhw'n gweld pobl lle bynnag maen nhw, maen nhw'n newid tôn y llais tipyn bach achos dyn nhw ddim eisiau pobl i feddwl sut rai ydyn nhw go iawn. Ond dyna'r lefel. Dyn nhw ddim yn meddwl bod Duw yn gweld ac yn clywed unrhyw beth. Dyn nhw erioed wedi meddwl bod Duw yn ei gweld nhw neu clywed nhw. Dyn nhw ddim erioed wedi clywed am cadw ei ddydd. Ni ffarchant ei enw.
Nid ydynt hyd yn oed, os ydyn nhw wedi gofyn cwestiynau dyrys bywyd, pam i ni yma? Beth sydd yn mynd i ddigwydd ar ôl i mi adael y byd yma, ar ôl i mi anadlu'r anadl olaf? Dyn nhw erioed, os ydyn nhw wedi gofyn y cwestiwn, dyn nhw ddim wedi trafferthu i ddod o hyd i'r ateb. Ond tybiwn ni, a tybiaeth yw e, ond tybiwn ni bod y mwyafrif heb hyd yn oed gofyn y cwestiwn, bellach. Ddim yn meddwl dim am y peth. Maen nhw'n meddwl fel yr anifeiliaid bod na ddechrau iddyn nhw a bod na ddiwedd iddyn nhw. Dyna fel maen nhw'n meddwl, fel creaduriaid. Dyn nhw ddim wedi meddwl amdano ni bod ganddo ni enaid sydd â dechrau ond nad oes diwedd iddi. Mae'r enaid yn dragwyddol. Dyn nhw'n mynd i meddwl na erioed, dyn nhw'n mynd i ystyried na erioed. Mae yna ddifaterwch llwyr yn ein gwlad ni bellach. Maent yn dilyn eu chwantau eu hunan. Ac os oes na safonau, maen nhw'n gosod eu safon eu hunan. Be maen nhw'n fodlon derbyn yn ôl eu safon nhw. Yn gwneud yr hyn y maen nhw'n credu sy'n dderbyniol. Dyna oedd y cenhedloedd fel yn ôl Paul. Dyna sut rai oedd y cenhedloedd. Bod y cenhedloedd, y rhai nid oeddent yn dilyn cyfiawnder. Doedd dim ots ganddyn nhw am gyfiawnder Duw. Dim ots o gwbl. Doedd e ddim yn ystyriaeth o gwbl. Doedden nhw ddim yn meddwl amdano, doedden nhw ddim yn poeni amdano fe. Mae'n druenus i feddwl bod ein gwlad ni felly erbyn hyn. Dim diddordeb o gwbl yn byw yn ei tywyllwch a'i chwantau. Ond mae'r Iddewon yn yr un cwch o mewn ffordd wahanol. Y cenhedloedd a bron iawn Cymru gyfan bellach yn gwrthod ceisio cyfiawnder Crist, yn gwrthod ceisio plesio Duw, ddim yn poeni dim amdano, ond yn wahanol i'r Iddewon, sef allan ni ddefnyddio'r gair Iddewon fan hyn am grefyddwyr yn ein gwlad ni, o'r ychydig sydd ar ôl pobl crefyddol. Ond yr Iddewon i ni'n disgrifio fan hyn, adnod 31, ac Israel, yr hwn oedd yn dilyn deddf cyfiawnder, mi roedden nhw'n ei geisio fe. Ni chyrhaeddodd ddeddf cyfiawnder. Dyn nhw ddim yn ei gyrraedd e. Dyn nhw ddim yn gallu, dyn nhw ddim yn ei geisio yr un iawn, dyn nhw ddim yn dod ato. Roedd yr Iddewon am geisio Duw, yr oedd ganddyn nhw'r cyfraith a roddwyd iddynt gan Dduw, ymdrechant, fe geisiant, blesio Duw. Ei nod oedd cyrraedd y nefoedd. Mi roedd yr Iddewon yn ymdrechu'n galed yn doedden nhw. Fe frwydrant i gyrraedd y safon. A'r broblem oedd fe nathon nhw gam ddeall y gyfraith. Deallon nhw ddim beth oedd Eseia'n dweud. Allwch chi ddychmygu nhw'n eistedd lawr yn gwrando a be mae Eseia'n dweud a dim clem dan nhw beth oedd yn ei olygu. Achos o'n nhw ddim yn deall dim am yr Efengil. Do'n nhw ddim yn deall dim am y gyfraith, am ei bwrpas e. Do'n nhw ddim yn deall am bwy oedd Eseia'n sôn oedd yn mynd i ddod i'w hachub nhw. Roedden nhw'n meddwl mae'r gyfraith gyda ni. Nawr mae rhaid i ni gadw fe. Heb sylweddoli, fedrwch chi ddim cadw'r gyfraith. Fedrwch chi ddim plesio Duw. Fedrwch chi ddim i chi wedi cael eich genu'n bechaduriaeth. Israel, deffrwch, bydde Eseia wedi dweud wrthyn nhw. Bydde wedi pledio gyda nhw. Deffrwch, dydych chi ddim yn gallu cadw'r ddeddf. Dydych chi ddim yn gallu bod yn ddigon crefyddol i blesio Duw. Mae'n rhaid dibynnu ar yr oen sydd yn mynd i'r lladdfa. Eich mwyn chi. Ond mi roedden nhw wedi trio gwella hunan. I gyrraedd y safon i blesio Duw, dilynant yr hen arferion i ddewig, yr egwyddorion i ddewig, dilynant llwybrau eu tadau, dilynant seremoniau i ddewig, yr oeddent yn credu mae posib ydoedd i gyrraedd y nod a chyrraedd y safon a osodwyd gan Dduw, sef perffeithrwydd. Sut fedra nhw feddwl ni? Fedrwch chi ddim fod yn berffaith. Fe gredant bod hyn yn bosib, ac fe ymdrechon nhw'n selog i'w chadw, yn y gred ei fod yn bosib, o feddwl yr holl freintiau cafodd yr Iddewon, ac eto gwrthodant gredi, methiant llwyr oedd i ymdrechion, nid oedd crefydd a hynny yn llawn sel yn ddigonol. Mae'n druenus yn diwedd pan i chi'n meddwl y cyflwr o'r rhain yn ddi. Yr holl fendithion gafodd Israel.
Yr holl broffwydi cawson nhw. Gafodd y cenhedloedd dim byd o'r fath nhw, ddim eisiau fe, ond gafon nhw mor freintiau. Gafodd yr Iddewon, fe gafon ni yma yng Nghymru yr holl freintiau. Mae'r Beibl ganddo ni wedi cael ei gyfieithu yn y fath ffordd. Dyna gyfieithiad yw cyfieithiad William Morgan, ac i ni dal yn ei ddeall e heddi. Dyna chi freintiau mae'r Cymru wedi cael. Gwell, allech chi ddweud, ar y lefel a'r gorau mewn unrhyw iaith, mae'n gyfieithiad anhygol. Dyna chi fraint, gafon ni William Morgan fel rhodd gan Dduw, ac yn ar emynydd, emynau sydd gyda ni William Williams Pantycelyn, Ann Griffiths, allech chi fynd mlaen. Dyna chi fendith i ni wedi cael, a be mae'r Cymru wedi wneud ohono fe? Maen nhw wedi wrthod e, dyn nhw ddim yn credu dim byd, maen nhw'n ei ganu, dyn nhw ddim yn credu dim byd. Maen nhw'n licor dôn, maen nhw'n licor solfa, maen nhw'n licor alto a'r tenor a'r bas a'r alto, a maen nhw'n licor pethau fel yna. Maen nhw'n licor cynghanedd a'r farddoniaeth, maen nhw'n licor sain. Mae yn brydferth yn sicr, ond dwi ddim yn deall yr efengil sydd yno. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy folos euogrwydd fel mynyddoedd byd. Sa'n nhw'n gwybod dim byd am euogrwydd fel mynyddoedd byd, dyn nhw ddim wedi gweld ei pechod. Dwi'n gapelwr mawr. Dwi'n mynd i'r capel bob Sul. Fe fi Duw yn fodlon gyda fi. Dyna chi drieni. Dyna beth oedd yr Iddewon fel. I ni mor debyg i'r Iddewon, ond nawr i ni mwy tebyg i'r cenhedloedd, sydd ddim yn ceisio Duw o gwbl. Y tywyllwch yr oedd y cenhedloedd yn ddi, y tywyllwch yr oedd yr Iddewon yn ddi. Dyna chi drieni, dyna be mae pechod yn ei wneud. Dweud y gwir, mae beth dwedodd Paul yn y drydydd benod o Rhufeiniaid adnod 23 yn wir, ond dyw o blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am y goniant Duw, crefydd neu di-grefydd. Chi'n bod, chi'n clywed pobl yn dweud, mae rhaid i ni addasu'r efengil ar gyfer y di-grefydd, rwts llwyr ddwedo i. Mae rhaid i ni addasu'r efengil i'r crefyddol. Rwts llwyr ddwedo i hwnna hefyd. Yr un yw'r efengil, yr un yw'r broblem. Be sydd angen? Be sydd angen? Os rhaid i fi newid fy ffordd i esbonio rhywbeth? Wel, i ryw raddau falle, ond dim i'r raddau ni'n neud yn ein glad ni bellach. Be sydd angen? Mae angen i'r ysbryd glân dod lawr. Mae angen i'r ysbryd glân agor llygaid yr enaid i weld ei hangen am waredwr. Dyna'r unig ateb. Does dim ateb arall. Dyw'r Iddewon ddim wedi gallu credu. Dydy'r cenhedloedd ddim yn gallu credu. Does neb yn gallu credu. Pawb a bechasan, pwy bynnag i chi. Ac yn dod yn fyr yn ôl o goniant Duw. Ac mae'n mynd yn esbonio peth ymhellach yn yr ail bwynt. Mae'n tramgwydd. Grandewch ar y geiriau yma. Dyma yw'r broblem. Dyma sydd o'r rhaidd y broblem. Ac i ni yn drist iawn yma yng Nghymru yn arbenigwyr ar hwn. Yn o 31 ac Israel, yr hwn oedd yn dilyn deddf cyfiawnder, ni chyrhaeddodd ddeddf cyfiawnder. Pam? A dyma pam. Am nad oeddent yn ei cheisio trwy ffydd. Ond megis trwy weithredoedd y ddeddf, canis hwy a dramgwydd ddasant wrth beth y mae'n tramgwydd, megis y mae'n ysgrifenedig welef i yn gosod yn Seion, fain tramgwydd a chrau crwystyr. Mae'n egluro fe i'r dim. Fe ddath yr Iddewon fyr, methant yn ei hymdrech i blesio Duw, ni llwyddant i gadw'r gyfraith, ni chyrhaeddodd ddeddf cyfiawnder, a'n hawster yr Iddewon, neu pobl crefyddol, oedd iddynt ddechrau y ceisio o'r fan anghywir, credant y gallant gadw'r ddeddf. Credant ar ddiwedd ei bywydau y byddant yn gallu bloeddio llwyddiant. Dwi wedi llwyddo, dwi wedi cadw'r gyfraith, dwi wedi plesio Duw gyda'm holl ymdrechion. Sawl Cymro neu Cymraes a feddyliodd fel hyn? Sawl Cymro sydd wedi meddwl fel hyn? Dwi'n Gymro. Dwi wedi dilyn y ffordd Gymreig. Traddodiadau'r Cymru. Crefydd Cymru i ni yn cael ein hadnabod fel gwlad y gan. Gwlad y diwygiadau.
Gwlad yr ysgolion Sul, I ni wedi anfon cenhadon ar draws y byd I gyd. Ac yn ymfalchio, ac yn dweud dwi wedi gwneud fy ngorau. Mae enw da gen I yn y gymdeithas, yn y gwaith, yn yr ardal, yn y filltir sgwar fel bethau. Mae pawb yn canu clodydd I fi. Pan fydda I farw, fe fydda nhw'n ysgrifennu llith amdana I yn y papurau newydd, yn dweud, os fi oedd na Gristion, dyna Gristion I chi. Ar sail beth, oherwydd bod nhw'n bobl neis, capelwyr, yn rhoid i'r trydydd byd, ac yn gwneud yr holl bethau yma I gyd. Beth yw'r broblem? I ni wedi dechrau yn y fan anghywir. I ni wedi meddwl bod modd I ni gyrraedd y safon trwy ymdrechu fod yn neis, fod yn gryfyddol ac yn yr eglwys Efengylaidd o fod yn Efengylaidd, bod ni'n gwneud pethau sy'n chydig yn wahanol i'r bobl cryfyddol, I ni'n gwneud na'r pethau Efengylaidd. I ni wastad wrthi, I ni wastad yn ei hyn a'r llall, I ni wastad yn gwneud y pethau y mae Efengylwyr fod I wneud. Ac yr un yw'r broblem, crefydd yw trwy weithredoedd y ddeddf. A mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, nid trwy gadw'r ddeddf mae cyrraedd Duw, ni ellir cyfiawnhau enaid trwy gadw'r gyfraith. Dyw ddim yn bosib, amhosib yw, gan ein bod ni yn bechaduriaid. Pob un ohonom wedi dod yn fyr o goniant Duw. Rhufeiniaid 3 adnod 27 I 28, pa le gan hynny y mae y gorfoledd, fe a geiwyd allan trwy pa ddedd, a'i dedd gweithredoedd, nage, eithir trwy ddedd ffydd. Yr ydym ni gan hynny yn cyfrif, mae trwy ffydd y cyfiawnhau'r dyn, heb weithredoedd y ddeddf. Fedrwch chi moch cael eich achub trwy fod yn grefyddol, trwy fod yn neis, trwy fod yn garedig, trwy gadw'r rheolau, trwy cadw'r deg o'r chymyn. Dwi ddim yn bosib, achos I ni'n torri'r cyfan, I ni'n dod yn fyr o'r safon. Os I ni'n meddwl bod ni wedi cadw'r rhai yna trwy ras Duw, os cawn ni weld, I ni ddim yn dod yn agos, mae'r cyfan wedi lygru. Hyd yn os ni'n meddwl ni wedi cadw'r gorchymyn yma, mae'r balchder yno ni, bod ni'n meddwl bod ni wedi gyrraedd wedi striw o'r cyfan. Trwy ffydd yn unig gellir cael ein cyfiawnhau, nid trwy gadw'r gyfraith sydd yn amhosib. Fe ddylse'r wybodaeth o'r gyfraith fod wedi gyrru'r Iddewon i'w geisio, I geisio trigaredd, am ei methiant I gadw'r ddeddf. Dyna beth ddylai'r digwydd, dyna beth byddech chi'n gweddio amdano, chi wedi cael y gyfraith, chi wedi cael crefydd, chi wedi cael yr holl freintiau yma, na fydda hwnna wedi agor eich llyged I weld eich methiant ac I bledio o Dduw graslon trigarhaw wrthyf. Mae Paul yn ymelaethu mellach. Mae'n mynd at gwraidd y broblem yn yr 9fed bennod, adnod 32, yr ail rhan. Canis hwy a dramgwydd asant wrth y maen tramgwydd. Dyma'r broblem. Megis y mae'n ysgrifenedig, gwelef fi'n gosod yn seion faen tramgwydd a chrau crwystyr. Mae yna faen tramgwydd. Mae yna rhywbeth sydd yn achosi problem. Mae yna rwystyr, craig sydd yn rwystyr. I chi erioed wedi cerdded ar Eid Street a mae yna garreg fawr neu bricsen ar y llawr a welwch chi mohono? A chi'n taro'ch trod yn ei erbyn e? A chi'n baglu? Falle'n syrthio. Mae yna fains, tramgwydd, mae yna hyn sydd wedi peri chi I syrthio sy'n achosi problem I chi. Chi roed wedi wneud e? Mae'n broblem, yn brifo'ch troed, falle I frifo'ch ysgwyd oedd chi lanio, falle. Pwy o wyr? Gwraidd methiant pobl crefyddol yr Israel, yr Iddewon, I gyrraedd y cyfiawnder disgwyliedig, y cyfiawnder yr oedd Duw yn ei ddisgwyl, fe gwympant, fe faglant, maen nhw'n baglu yn erbyn a dros y maen tramgwydd. Cyfina Paul, 2 ddyfyniad yma. Mae'r adnodau yma, mae'n dyfynu Eseia. Gyda chi ddarllen nhw, mae wedi dod â'r ddoi at ei gilydd.
Eseia 28:16 yn gyntaf. Am hynny fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw, wele fi yn sylfaeni maen yn Seion, maen profedig congl faen gwerthfawr, sylfaen safadwy, ni frysio yr hwn agredo. Eseia 8:24 ac efea fydd yn noddfa, ond yn faen tramgwydd ac yn grau crwystyr i ddau di Israel, yn fagl ac yn rhwyd i breswylwyr Jerusalem. Ond nid oedd Alun wir, gwrthodant, fe fethant, oherwydd y maen tramgwydd, oherwydd y Meseia, oherwydd Crist. Dyna'r broblem. Y mae crefydd yn ein gwlad ni bellach, hyd yn oed crefydd Gristnogol, digon parod i gallu cael yr enw, ond y broblem yw Crist. Dyn nhw ddim yn licio Crist. Dim y Crist y Beibl. Ac felly, be maen nhw'n ei wneud? Maen nhw'n creu Crist wahanol. Maen nhw'n dweud, petai Crist yma heddi, bydde fe'n dweud pethau wahanol. Dyn nhw ddim yn credu yn ngair Duw. Dyn nhw'n credu yn fe. Dyn nhw'n credu yn Iesu Grist y Beibl. Gwrthodant fan hyn yn y Testament Newydd yr Iddewon, fe methant i gydnabod Iesu Grist fel gwaredwr, fel yr un cyfiawn. Doedden nhw ddim wedi gweld mai dim ond un sydd wedi cadw'r ddeddf, a Iesu Grist oedd hwnnw. Doedden nhw ddim yn ei weld e. Ni chredant y gall Iesu Grist cynnig cyfiawnder gwell neu cyfiawnder nhw, ac mi fydd yr Iddewon yna'n edrych ar Iesu Grist ac yn darllen amdano, clywed amdano, ac yn meddwl, fe, un sydd wedi cael ei eni mewn modd mor isel, welwch chi rieni fe, sut gall fod yn well na ni, un na chafodd addysg fel ni, un a ddilynwyd gan bobl tlawd anysgedig, un a wrthodwyd gan y mwyafrif, un a boerwyd anno, un a groeshoeliwyd, un a laddwyd. Doedd yr Iddewon ddim am ildio i Grist felly, achos o'n nhw'n disgwyl un arall. Doedden nhw ddim eisiau un oedd yn dod ar gefnasyn. Roedd eu hymdrechion personol nhw yn eu tîm nhw gymaint gwell. Yr un yw'r broblem heddi ymhlith y crefyddol. Chi'n dweud nad ydw i'n ddigon da i fynd i'r nefoedd, dwi'n rhoi yn y casgliad bob dydd Sul. Chi'n gwybod faint o oriau dwi'n rhoi i'r capel? Chi'n gwybod be dwi'n neud? I chi'n mentro dweud fod fy mhroffes i ddim yn wir? Pwy chi'n meddwl i chi? Pwy chi'n meddwl i chi'n pregethu'r pethau yma? Y mae'r Cymru gyfan yn anghytuno gyda chi. Ac felly byddwn nhw'n dweud, pidwch a gwrando ar hwn, pidwch a gwrando ar y pregethwr yma, mae hwn, dwi ddim yn ei ddeall, mae wedi colli ar ei bethau fe, dwi ddim yn deall beth yw crefydd, i ni fel Cymru heddi wedi ddeall, mae eisiau addasu, mae eisiau moderneiddio, mae eisiau troi cefn, ond dyna beth oedd yr Iddewon yn dweud, roedden nhw wedi troi cefn ar Grist y Testament Newydd, mae'r Hen Testament i gyd wedi cyfeirio at hwnnw, a bod Iesu Grist wedi cyflawni'r proffwydolaethau, ond doedden nhw ddim eisiau 1 Corinthiaid 1:23, ond ydyw hwn yn wir, eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groesoelio. Ydyn ni'n neud na, dwi'n gobeithio trwy ras Duw, ein bod ni ac yn trio bod mor ffyddlon ag y gallwn ni. Dyma beth oedd Paul yn ei ddweud, eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groesoelio, yn sylwch ar hwn, i'r Iddewon neu gai newid i'r crefyddol, yn dramgwydd, ac i'r groegwyr pawb arall yn ffolineb. Pa mor wir yw hwnna? Allai ddim dychmygu adnod fwy gwir i ddisgrifio'r byd yn ni'n byw yn ddi. Mae yna ddwy garfan, y byd digrefydd a'r byd crefyddol. Y ddau yn yr un cwch. Un yn edrych fel hyn, Iesu Grist ar groes, Duw yn cosbi ei fab, ac yn cosbi ei fab yn lle i bobl, a'i fod Duw, cariad Duw, mynd i gosbi pobl hydra gwydoldeb. Na, mo hwnna'n hen ffasiwn, yr oes Victoria yn credu pethau felly, ond ydyn ni ddim yn credu pethau felly, i ni ddim yn credu mewn cosb nagyn, i ni'n credu mewn trio gwella pobl, a dyna sut i niw Duw, ac felly dydy Duw ddim yn mynd i gosbi. Dyna be mae pobl crefyddol yn dweud, Duw ddim yn mynd i gosbi neb, am gwrthod credu yno fe, ac eto beth ni'n gweld fan hyn,
i'r crefyddol, i'r Iddewon, mae Iesu Grist yn dramgwydd, mae'n broblem iddyn nhw, dyn nhw ddim yn gallu ddeall e, maen nhw'n ei gesau, maen nhw'n baglu drosto fe, dyn nhw ddim yn licio'r ffydd efengyloedd, maen nhw'n ei gesau, ac i'r groegwyr, mae'n ffolineb llwyr. Ydych chi roed i profi hwnna? Dwi wedi gweld yn ddiweddar, pan yn gorfod dweud rhywbeth, o'n i'n gallu gweld ar gwynebau yr rhai o'n i'n ei ddweud e. Ond yn meddwl, mi rwy ti'n dwpsyn. Dyna fel o'n i'n teimlo. Mi roeddwn ni'n sefyll yno, ac o'n i'n gallu gweld yr ymateb, ac o'n i'n gallu meddwl, na biti, dyna dwpsyn. Dyna ffwl wyt ti. Credu'r fath bethau. Dydyn ni ddim o'r hen ffasiwn yna fan hyn. A dyna fel mae'r byd yn meddwl. Dyna sut mae'r byd yn meddwl am gwir Gristnogaeth. Does dim problem da'r byd ar ffydd efengyloedd fodern, nag oes, achos does dim gwahaniaeth fyna ar byd. Maen nhw'n gwneud yr un peth. Ffals yw'r cyfan ar y cyfan. Dwedwn ni. Os ydy'r ffydd Gristnogol efengyloedd yr un peth ar byd yn allwch chi ddweud mae ffals yw e. Ond pan ych chi'n dod at y gwir efengyl, mae'n fain tramgwydd. Ac i'r byd mae'n ffolineb llwyr. Maen nhw'n edrych arnoch chi. Chi'n credu na? Sut yna'r byd chi'n gallu credu na? Ac yna i'r crefyddol sydd yn honni bod nhw'n credu rhywbeth, mae Crist yn fain tramgwydd pam. Does dim lle i fy nghrefydd i fan hyn. Does dim lle i fy malchder i fan hyn. Fedra i ddim yn falchio nhw, mae rhaid i rywun arall cael y mawl a'r clod, a dyn nhw ddim eisiau yna. Mae nhw eisiau crefydd llawn balchder, edrychwch arna i. Chi di gweld be dwi'n neud? Dwi'n brysur trwy'r amser. Dwi eisiau enw da am pwy ydw i. Dyna beth oedd yn hyn. I lawer y mae Crist yn ffolineb. Ac i lawer y mae Crist yn achos iddyn nhw faglu. Dydyn nhw ddim am ildio iddo. Dydyn nhw ddim eisiau plygu iddo. Maen nhw am bwyso ar ei henw da i crefydd ei ymdrechion. Wel, yn fyr iawn i orffen. Llawer gwell. Na beth i ni newydd ddisgrifio nawr yw gras Duw. Dyma a welwn yma trwy gydol yr ysgrythyr. Nid oes gobaith gan neb am achubiaeth, ond i bai am ras Duw. Byddai'r cenhedloedd dal yn ei pechod. Byddai'r Iddew dal yn pwyso ar weithredoedd da. Byddai'r crefyddol dal yn pwyso ar ei gweithredoedd da. Ond yr hyn a ddysgwn yma, Dduw yn llwyr ceir achubiaeth, ceir yn cyfiawnhau yn llwyr trwy gyfiawnder Crist. Crist sydd yn wneud y cyfan. Fe sydd yn achub, fe sydd wedi cadw'r gyfraith, fedrwn ni mo wneud hyn, fe sydd wedi bodloni'r tad, a'r tad yn gweiddi bodlon, yr Iesu Grist sydd wedi gwneud hyn. Adnod 30, beth gan hynny ddywedwn bod y cenhedloedd, yr rhai nid oeddent yn dilyn cyfiawnder, wedi derbyn cyfiawnder sut, sef cyfiawnder sydd o ffydd. Nad iddynt geisio, nad oedd diddordeb, y mae gras Duw. I Dduw ymyrryd yn ei bywydau. I Dduw agor llygaid ei heneidiau. Iddynt weld ei pechod, i weld perffeithrwydd Crist. Iddynt fedru gredu. Fe gafon nhw'r rhodd o ffydd, y mae'r cyfan yn waith o ddifri. I weld bod Iesu Grist i cadw'r gyfraith yn ei llenw. Ac wedi cymryd ei cosb. A'i bod yn cael y nerth i bwyso ar Grist. Rhai o dim diddordeb o gwbl ganddyn nhw, ond nid yw yn gyffroes. Fe gall rhywun bore yma a ddeffrodd bore yma heb unrhyw gefndir crefyddol o gwbl. Trwy ras Duw i ddod i oedfa fel hon rywle yn y byd lle mae'r efengyl yn cael ei ffrigethu, a bod gras Duw ar waith yn agor y llygaid i weld ei pechod a'i rhoi rhodd o ffydd ac yn dod i gredu. Mae'n bosib yn diwedd. Falle bod rhywun ar y bws neu ar y tren ac ar y we ac yn ymuno yn yr oedfa hon heb unrhyw ddylanwad crefyddol o gwbl ac yna i Dduw agosau. A doedd ddim yn ceisio hyd yn oed. Mae'r cyfan o ras ac i weld bod Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Be nath yr Iddewon yn anghywir? Paham, am nad oeddynt yn ei cheisio trwy ffydd.
Ond megis trwy weithredoedd y ddedd, cynnes hwy a jam gwyddasant wrth y maen tramgwydd, iddynt geisio, ond roedd ei ceisio yn anghywir, ni cheisiant trwy ffydd. Adnod 33, megis y mae'n ysgrifenedig, wel fi yn gosod yn seo am faen tramgwydd a chrau crwystyr. Roedd rhain yn ceisio ac yn ceisio ac yn ceisio, ond yn methu cyrraedd pam, roedd ei ceisio yn anghywir. Roedd nhw yn llawn balchder, yn meddwl fedra nhw gyrraedd y nod. Ond ar ddiwedd adnod 33, a phob un a gredo ynddo, ni chywilyddir. O dyna i chi'r ateb. Yw bod chi'n derbyn yr hodd o ffydd i bwyso ar Grist a'i gyfiawnder ef, a fod i gyfiawnder ef yn cael ei rhoed i chi, ac i chi'n gweld ac yn cydnabod mai trwy Grist a Christ yn unig y mae cael achubiaeth. Sdim ots beth yw fy nghefndir, os fi es i erioed mewn capel, neu os fi es i yn capel trwy gydol fy mywyd. Dwi ddim yn gwneud dim gwahaniaeth, mae Crist yw'r cyfan. Yr oedd yr Iddewon wedi gwrthod yr Efengil, yn gwrthod credu yn Crist. Roedden nhw'n dweud fe na ie ar fy nerth fy hun. Yr Cenhedloedd yn gwrthod credu, achos doedd nhw'n eisiau credu. Ond yna i chi ras, gras Duw yw'r cyfan. Os Iddewon yn cael ei achub, crefyddwr yn cael ei achub, neu'r di-gred llwyr, y di-grefydd, y cyfan yn dod nôl i hyn, mae gwaith Duw, gras Duw yw'r cyfan. Gai ofyn, a yw Iesu Grist yn faen tramgwydd i chi heddi? A ydych chi yn gwrthod ildio'r cyfan iddo fe? A ydych chi yn dibynnu ar eich ymdrechion eich hunan, os i chi o dowch at Grist, ildiwch iddo fe, edifa'r hewch o'ch balchder, ni chywilyddir y sawl a gredo ynddo. O dyna ddewyd. Ni fyddwch yn cael eich siomi. Fe fydd na achubiaeth a hynny'n llawn ac am holl dragwyddoldeb. Mae yn achubiaeth llawn. Mae yna obaith sicr i'r sawl sydd yn credu yng Nghrist. Adnod 16 o Ioan 3, canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag, a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Beth bynnag eich cefndir. Dyna i chi gyffro. Y gall rhai sydd i byw bywyd gwbl grefyddol mewn un oedfa ddod i weld mae Crist yw'r unig ateb am achubiaeth, ac i dderbyn yr hodd o ffydd i gredu, ac iddynt edifarhau o'i crefydd ac i edifarhau o'i balchder. Ac dyna i chi gyffro. Y gall un sydd ar y tren nawr falle un sy'n eistedd lawr o flaen y tân, heb unrhyw ystyriaeth o air Duw, bod yr ysbryd yn dod ac yn agor llygaid yr enaid, ac o'r diwedd mae'r cwestiwn yn dod. Pam ydw i yma? Oes na Dduw? Rhaid i mi ei geisio. Ac efallai trwy ras Duw cyn diwedd y dydd y byddant wedi derbyn cyfiawnder Crist. Gras yw y cyfan. Mae'r cyfan o Dduw. Megis y mae'n ysgrifenedig. Wel fi yn gosod yn seion faen tramgwydd a chrau crwystyr, a phob un a gredo ynddo, yn yr arglwydd Iesu Grist, ni chywilyddir. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil sanctaidd, ac yn gofyn i thras o Dduw fod ar waith, i'r ysbryd glân fod ar waith, yn plannu hadau o sancteiddrwydd yng nghalonnau eneidiau yr rhai sydd mewn tywyllwch, ac y bydd llygaid i heneidiau yn cael ei hagor, ac y byddant yn cael gweld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Tyrd gweithiau ni'n plyd, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu Emyr i 589, rwy'n dygaru a ddyfwyn Iesu, uwch pob geiriau i'w ddodi maes, i'w dygariad, i'w dyheddwch, i'w danfeidrol ddwyfol ras. 589 gen i sefyll i'w chanu.
drol ddwy fol rasp. Yn hafodiaeth nefoedd olau, mi gafdreithi blith y llym. Gyda blasydd uwch law deall, hyn ddirgelion nefoedd fri. Bydd dydegwch fydd y newydd, fydd o newydd enyn dan. Troi holl oesoedd tragwyddoldeb, fydd heb flino yn y blaen. Fflam angerddol heb un terfyn, trwy holl raddau'r nefyn un. Heb barhau losgyn olau, tra parhaod yw ei hun. Nid oes ond dyfawr y dwy fol yn y nef, nac ar y llawr. All saenyn y fad gariad agwr yn ei brofi nawr. Pwy sefyd laif ysbryd gwamal, pwy'n gosodau yn fy lle. Ond yr hwn heb derfyn arno, sy'n berffeithrwydd daearanig. A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.